Изныкымкәа ишаҳҳәахьоу еиԥш, атәылауаҩ шәҟәқәа змыԥсахыц ирымоу адокумент аҿҳәара анҵәеит ҳазҭоу ашықәс ажьырныҳәак азы. Еиуеиԥшым амзызқәа рыхҟьаны атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра иахьымӡаз дарбанзаалак идокумент амч ацәыӡит. Ҳтәылаҿы апаспорт ҟәшақәа 13 ыҟоуп, Аҟәа ақалақь аҿы акәзар, апаспорт ҟәшақәа ҩба аус руеит есыҽны, амҽышада, асааԥша асааҭ 2-нӡа. Аҳҭнықалақь апаспорт ҟәша аиҳабы Ольга Нарманиаԥҳа лажәақәа рыла, Аҟәа иахьаҵанакуа 35 650 паспорт рыԥсаххьеит. 2500 аус адулара иаҿуп, 2000 паспорт мазеины ишьҭоуп. Ольга Нарманиаԥҳа ауааԥсыра рахь аҳәара ҟалҵоит здокументқәа хианы ишьҭоу, ианаамҭоу иааины иргаларц. Иара убас лара ҳтәылауаа ирабжьылгоит рдокументқәа рҿы иану аинформациа заанаҵ игәарҭаларц азы. Лассы-лассы ахьӡи ажәлеи амҩадуқәа рыхьӡқәеи агха анаму ыҟоуп. Паспортизация по городу Сухум на сегодняшний день практически завершена. Большая часть граждан уже обменяла старые паспорта на новые. И на сегодняшний день нашей самой главной задачей является обмен паспортов граждан, которые по каким-либо причинам не получили новый паспорт. До 1 марта 2019 года паспортизация продлена для лиц пенсионного возраста. И вот убедительная просьба к гражданам, которые не явились и не обменяли свои паспорта на новые, обращаться в паспортные столы, имея при себе базовый пакет документов, который включает в себя свидетельство о рождении при его наличии, две фотографии размером 4 на 6, домовую книгу, квитанции об оплате и паспорт с истёкшим сроком действия. В течение 15 рабочих дней, иногда и быстрее, мы проводим замену на новый образец. Ауааԥсыра ражәақәа рыла, атәылауаҩ шәҟәы аиураҿы Аҟәатәи аҟәшаҿы ауадаҩрақәа рԥылаӡом. Рдокументқәа аналарҵалак ашьҭахь ҭелла ирзасны адырра рырҭоит. Аамҭа иахмырԥакәа рнапы иадыркуеит. Адокументқәа ааганы иналоуҵан, ианахәҭоу ианаамҭоу иуоуеит. Шаҟа мшы иадхалеи апаспорт аҟаҵара? Ԥшьымш рыла. 15 мшы, 20 мшы ҳәа ирҳәо, абри, нас, асправкақәа иаҭаху анаумгалак, убысҟаноуп амш ианацло, иара џьара уцом, документ уҭахума, ирҳәап, иахьа џьара уцар уҭахызар, ииашамкәа документ умазар, ачымазаҩ дугома, иара аԥсуа паспорт умамкәан адоверенностьгьы узааӡаӡом. Аҟәа ақалақь актәи апаспорт ҟәша иаднакылоит Ҟабарда рымҩаду инаркны Ешба имҩаду, Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц, кинопрокат, Гәымсҭатәи амассив аҿы инхо ауааԥсыра рышәҟәқәа. Ауаа жәпаны иахьеиланхо ҳәа ииԥхьаӡо аҳабла ҿыц назлоу арҭ амҩадуқәа рҿы инхо ауааԥсыра зегь рыдкылара алнаршоит Аҟәа ақалақь актәи апаспорт ҟәша. Ирыԥсаххьеит 15 000 атәылауаҩ шәҟәы, ихианы ишьҭоуп 700 цыра. Атәылауаҩ ишәҟәы аԥсахра даара ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа зысҳәара алшара сымоуп. Изымгац ажәлар рзыҳәан аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит, иааины ианаамҭоу ртәылауаҩ шәҟәқәа роурц азыҳәан. Асааҭ 16 инаркны 10-нӡа апаспорт рыҭара ус адаҳулоит. Асааҭ 9 инаркны 16-нӡа иҳадаҳкылоит ақьаадқәа, апаспорт иадҳәаланы. Иҟазымҵац, изымԥсахыц апаспорт даара имаҷны инхеит, аха убарҭ рзыҳәангьы аҳәара ҟасҵоит, иааины ирыԥсахырц, избанзар, иахьатәи аамҭа азыҳәаны ианар 1 инаркны ажәытә паспортқәа аамҭа змазгьы аус џьаргьы акгьы рзалауӡом. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәқәа змыԥсахырц рзы рдокумент аҿҳәара анҵәеит ԥхынҷкәымза 31 2010 шықәсазы. Аха атәанчаҩцәа рзы апаспортқәа рыҿҳәара иацҵоуп ҳазҭоу ашықәс хәажәкыра 1-нӡа. Згәамбзиара хҟьаны апаспорт ҟәшахьы анеира злымшо рзы иахәҭоу адокументқәа рыдкыларазы аинспекторцәа рыҩныҟа ирызнеиуеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт ҟәшақәа реиҳабацәа аҳәара ҟарҵоит, здокументқәа змыԥсахыц аамҭа мгакәа ирыԥсахырц азы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.